Łatwe sortowanie odpadów. Z zużytego i umytego gumoleum wycinamy fleksem prostokąt o wymiarach 145 x 90 cm. Następnie zwijamy w tuleje i złączamy brzegi sznurkiem do bielizny lub drutem aluminiowym. O tu. I obwód jest 140, wysokość 90 cm. Z góry mocujemy ośmiokątną pokrywę z gumoleum z wentylacją, żeby tutaj był dopływ powietrza. Z boków mocujemy uchwyty. Wewnątrz takiego kosza bez dna mocujemy za pomocą dużych spinaczy górowych worek foliowy, a na zewnątrz reklamówkę na nakrętkę. Do worka foliowego wrzucamy umyte i zgniecione opakowania plastikowe i ugniatamy rękami. Napełniony worek zaklejamy taśmą i oddajemy do punktu skupu. O, tak o. Tak. O, i worek do punktu skupu. Następnie tak. Do umytych opakowań szklanych wykonujemy gumoleum o obwodzie 110 cm, taki kosz 110 cm, wysokość 80 cm. Wewnątrz umocować worek z juty, z którego wysypywać szkło do kontenera budowlanego. Można również zastosować kosze z gumoleum, ale bez dna, na makulaturę, suchy chleb oraz umyte opakowania blaszane. Warto spróbować. O, tutaj tak się wysypuje. No i to do kontenera. A worek z powrotem, koniec.